Kesinlikle hayır. Her horlama az ya da çok solunum güçlüğünü gösterir. Yani o kişinin horlama sırasında solunumda bir sıkıntısı vardır. Bu tıpkı bir insanın ağzını burnunu kapatıp onu boğmaya çalışmak gibidir. Daha hafiftir ama daha uzun sürelidir. Her gece yaşanmaktadır. Ve uyku kalitesini de bozarak sadece solunumu, kalbi, beyni zorlamakla kalmaz.